Tunia hiche video a hi itobang thu ina ngailhah diu ham iti ahile, Good Friday, Pakai Jesu nang le kei chonsetna jeh a cross a gentheina khonteh athon in nikho mang ding ihiuvin, hijeh chun tunia hi cross chunga Jesu thusei sagi ho chu aban neicha a ina ngailhah diu ahi e. The Seven Sayings of Jesus on the Cross. Cross chunga Jesu thusei khatna a chun Luke bung 23 chang 34 chu hin veng kate. Chuin Jesun, Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol u hi ahepouve, ati. Pathen in athutheng te ho phatthei eiboh piu hen lang. Melma lungset ding, eigaosapte phatthei boh ding, eibolsetu taopeh ding a Pakai Jesun ijui diuva eina hil u ahi. Atahbeh in Jesun ahinkhoa ajuina ahi. Cross a kikhetbeh hi anat behseh jeh in cross a kikhenbeh ho hin anu le apateu asamse jiuvin, apen nikho ho le amaho khenbeh a pang ho chu ana gaosap jiuvin ahi. Cross a kikhenbeh mihon midang agaosap lai un, Pakai Jesun vang ama khenbeh a pang ho ngaidam dingin apa henga ataovin ahi. Aloupina lom lom e sopite ho. Imelmateu ngaidam ding ti talouvin, ipenpi, isopi, isanggam, inu le ipa ngaidam theilou jong akiumin ahi. Insah inlhang toh thil neocha cha ikiphunna ho jong lungthim a heimil theilou a, ngaidam theilou a hinkho genthei tah a tangdan jong ium uve, kagingchan ahi. Tunin ipenpi, isopi, ahilouleh insah inlhang jong ngaidam theilou in ium nalai diu vem? Jesun vang chonse pen dinmun a ium lai un jong ngaidamna eithumpeh nalai uvin ahi. Kaleibateu kangaidam bang un eiho bat jong ngaidam in tia seithei ihi diu hinam? Ana kigel ute. Cross chunga Jesu thusei anina. Luke bung 23 chang 43 ana veu hite. Chuin aman ajah a, Tahbeh a peh nahi, tunia gamloupia keima toh iumkhom ding ahi, ati. Avelin Pathen in eiho jouse dingin phatthei eibohpeh hen. Paradise kiti hi Persia thuchang a kipana kiladoh ahin, hichun ipi atina ham iti ahile, hon hoitah, mun hoi le nomtah seina ahi. Jesu akhetbeh pet uvin, mi ni jong hi khat ajet lama, khat avei lama akhenbeh uvin ahi. Hiche teni kah ahin khatpa chun Jesu chu ataitom in ahi. Jesu taitompa chu khatpa chun aphoh in, Jesun chonsetna aneilou thu le amani chu agitlouna ga mu ahilhon thu aseiyin ahi. Jesu, nagam nalhun tengle neihe jingin, tin khatpa chun Jesu koma aseiyin ahi. Jesun jong, tunia keima toh Paradise a iumkhom ding ahi, tin adonbut in ahi. Hichepa dinga chu kipa aum ding dan. Selguh neilou hela kiphong ho chu Pakaiyin donlouvin akoi ngaipon ahi. Chonse kahi Pakai, nei ngaidam in, tia achonset jachatpi louva, achonset tomjol ding golouva, sel ding golouva, Pakai Jesu anga achonset pumpuma kiphongdoh ho chu Pakai Jesun ahe in ahi, angaidam in ahi. Selguh neilou hela kiphong ho chu Pakaiyin donlouvin akoipon. Ama a kinepna neihon cross a damna akimu ding ahi, sopite ho. Cross a Jesu thusei athumna ana ngai u hite. Gospel John bung 19 chang 26 le 27. Jesun anu le aman angailut aseijui chu akoma adin amu phat chun anu jah a, Numei, ven nachapa chu, ati. Chuin aseijui jah a ama chun, Ven nanu chu, ati. Cross bul a chun Mary le John chule numei themkhat aum un ahi e. Leiset adalhahna ding phat ahung lhun phat in, anu Mary in John chu achapa tobanga avet ding le John in anu Mary chu amanu bang banga avet ding thu hi asei hi dingin akilangin ahi e. Ajeh chu hilai a hin Jesu pa Joseph hi matah a ana thi hita dinga ginchat ahi jeh chun, John hi Jesu sopite jouse huikhom dinga adei hinte ti jong hi ginchat ahi e. Ahilouleh Jesu sopite ho hin Jesu atahsan lou jeh jong himai thei inte. Gospel John 7:5 chu ivet ahile, ijeh ham itile asopi ho jeng in jong ama atahsan lou u ahi ti imu uvin ahi. Chule hilaiya Pakai Jesun cross a thu asei hin ipi avetsah em tile, inatnau jouse po a cross a athoh lai in jong mihem hina a lunghel le hahsatna anei in, anu ding akhohsah nalai e ti hi imu thei un ahi e. Temple a, houin a akipui ni a, nalung jong chemjam in asut pai ding ahi kiti chu ahung guilhung tan ahi e. Luke bung 2 chang 35 a chun imu uvin ahi. Cross a Jesu thusei lina. Gospel Matthew bung 27 chang 46. Chuin nidan ko don in Jesun, "Eli, Eli, lema sabachthani?" tin hapen in apengin ahi. Pathen in athutheng phatthei boh piu hen lang. Hiche "Eli, Eli, lema sabachthani?" kiti hi Aramaic pao ahin, Jesu leiya ana len lai chun, Hebrew pao ana mang pon, Greek pao jong ana mang pon, ama hin Aramaic pao ana man ahi e. Eimi paovin, "Ka Pathen, ka Pathen, ibola nei dalha hitam?" tina ahi e. Psalm number 22 chang 1 a jong khun David lungdong a aum laiyin hitobang a ahung pendoh hi imu uvin ahi e. "Ka Pathen, ka Pathen, ibola nei dalha u hitam?" ti hi akimun ahi. Hilaiya Pakai Jesun cross a asap thuchang hin ipi avetsah em tile, Pathen thu dihtah a aguilhunna dinga hiche manga chu Jesu peng jong himai thei ahi e. Pathen in eidalhah diu khel a, Pakai Jesu apan adalhah a, Pakai Jesu apa Pathen toh akikhenna ahi tia jong hi sei thei ahi e. Chule Pathen a kona kigamlat kiti hi Pakai Jesun jong adoulel dan jong akihen ahi e. Chule chonsetna apoh a, gotna athohna chun apa a kona achomkhen jong hithei ahi e. Hahsatna gentheina a mi aum tengle Pathen in eidalhah hitam tia igel phat jong aum jin ahi e. Hijeh chun Jesu cross a genthei tah a hahsatna khonteh athoh chun Pakai Pathen in eidalhah hitam tia hi, hiche tobang dinmuna chu ana ding jong himai thei inte na. Chonsetna dimchate jeh a, achunga apohgih athoh a, athoh dan, anatsat dan jong hi apen o a kon hin jong kichen tah in hetdoh thei ahi e. "Ka Pathen, ka Pathen, ibola nei dalhah hitam?" ati chu anat di dan. Pa le acha akikhen tengle anat dan chu ihet u ahi e. Hijeh chun Pakai Jesu jeng hin jong apan adalhah ding chu na asah behseh a hitia hi kala hi ahin seidoh ahi e. Cross chunga Jesu thusei ngana chu veu hite. John Gospel bung 19 chang 28. Hiche jou chun Jesun thil ijakai akichai soh chu ahen, Pakai lekhabua thu chu guilhun soh theinan kadang acha e ati. Pathen in athuthengte ho phatthei eiboh piu hen lang. Tunia hi tui aduchat jeh a dangchah ahipon ahi. Nang le kei a dinga dangchah ahi e, i Pakai Jesu hi. Mi khat chu akisuhkhah teng hama aput jeh a chu adangchah thei ahi e. Hijeh a chu akisukha hon, hama pu hon, kadang acha e tia tui athum tengle hin, miho hin tui apeh ji lou ahi. Ajeh chu tui akidonsah tengle athi lei ji e, athi bei e ti hin, pite pute hon ana sei jiuvin ahi. Hilai a hin Rome sepai hon avohnau, ajepnau hama, chule cross a akikhetbehna hama nung, linglukhu akikhuhpihnau hama nung thilong chet chut ho chu, chule thihkil akilnauva ama hung kikhai ahitan ahi. Atahsa gih thi a kikhai meimei ahin, hiche phat chun atahsa kikhai tobang ahitah jeh chun, thingkil hon atahsa abonat ding dan chule sagoh keuva nisa lah a nilhum keiya akiphona jouse jeh chun Pakai Jesu chu dangchah lou theilou ding ahi e ti chu iheuvin ahi. Ajeh chu Pakai Jesu hi tahsa hina a jong full human ahi e na. Hichun tahsa lama dangchah ahi bouseh hilouvin, gotmuna idangchah diu khel a cross chunga dangchah ahi e. Eiho a dinga dangchah ahi e ti hi iseidoh nom un ahi e. Nang le ken Pakai Jesu dangchah isuhnouna dinga chu ipi ibol ding hitam? Adei lampi le agelkhoh ho itoh molso diu hi Pakai Jesu dangchah dangnouna bol thei chu ihiuve. Cross chunga Pakai Jesu thusei agupna veu hite. John Gospel bung 19 chang 30. Chuin Jesun theitui thuh chu adon in akichai tai ati. Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Vannoi huhhinga aum theina dingin Pakai Jesu Bethlehem gan ankong a kipan in cross ahin jon in, Calvary cross a achainan gentheina khonteh ahin thoh in ajou tan ahi. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Pakai chu loupina chang hen lang. Amabana abol ding um jouse Jesun cross a ajou tan ahi. Pathen chu avel in thangvah in um hen lang. Masang lai chun pasal hangsan hon salen sahang akap teng ule galjona vetsahna in hanla asa jiuvin. Hiche tobang chun Pakai Jesun cross chunga akichai tai tin aseina ahi. Hitia akichai tai tia cross a Jesu ahung pen hin, melmapa chu jo in aum tai tia aphondohna chu ahi. Hallelujah, Pathen avel in thangvah in um hen lang. Akichai tai kiti hi Calvary hanla tia jong sei thei ahi e. Hiche galjona loupi tah jeh in mi jouse din huhhingna lampi ahong tan ahi. Hiche galjona loupi tah jeh in mi jouse din huhhingna lampi ahong tan ahi. Pathen loupina chang hen. Vannoi in amolpho a agel lai un, i Pakai Jesun vannoi kajou tai ti thu aphongdoh tan ahi. Achaina in cross a Jesu thusei sagina. Luke Gospel bung 23 chang 46 ana veu hite. Chuin Jesun ogingtah in asam in, Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e, atin atan tai. Pathen loupina chang hen lang. Hiche hi cross a Pakai Jesu thusei nukhah pen ahi e. Juda ho hin achateu aimutsah phat ule, kalhagao nakhut a kapedoh e, tin taona mandan hi ana hil jiuvin ahi. Aneo laiya anun ana hilna sumil louhel a, Pa, nakhut a kalhagao kapedoh e, tia asei jong hinte. Naosen ho anuteu malchunga nomtah a aimut lhah bang uva hi, jona thu aphon jouva hi, apa koma kipelut a, thokitna loupi tah ngah a nomsel a, imu a choldo hita dingin ginchat ahi e. Pa Pathen angsung hi gentheina khonteh ito lai a jong ikipehlutna diu mun detpen chu ahi e, sopite ho. Gentheina khonteh ito phat teng ule koi koma ikipehlut diu ham? Ju le sa, sum le pai, nopchonna a ilhei uva, idal lele uva, ium lele diu ahipon ahi e. Hiche chun lunggimna, gentheina damuna eipuilut diu ahi e. Pa Pathen angsung hi genthei khonteh ito lai a jong achate diu dinga ilheilutna theiu le ibel theiu umsun chu ahi e ti hi iseidoh theiu hintin, tunia Pakai Jesu in cross chunga thu sagi asei, isei theiu chu hichan hi hintin, ana damsel tan.